Бур ӵукнаен! Эфирын элькун иворъёсын адӟытонмы. Тодмато соосын туннэ мон, Анатолий Добряков. 30-тӥ оштолэзёзь эмъяськонниосысь валтӥсь врачъёс но школа кивалтӥсьёс доходъёссы сярысь ивор сётыны кулэ луозы. Со сярысь ужкагаз кутэмын элькун кивалтэтын. Та документлы луыса, шаерысь вань кун учреждениослэн кивалтӥсьёссы ортчем ар понна деклараци сётыны кулэ. Отын ик вералозы ваньбурзы, юртъерзы но транспортсы сярысь. Удмуртиын улӥсьёс уногес емыш, сӥль но чорыг сиыны кулэ. Картошка, нянь но вӧй ӝӧк вылын ичигес луозы. Озьы ӵектэ потребительской корзина сярысь выль элькун кат. Со Кун Кенешлэн ньылетӥ сессияз юнматӥзы. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Потребительской корзина — басьяськисьлэн кудыез. Экономикаын одӥгез тужгес ӵем кутӥськись валатон. Со адямилы тужгес кулэ луись вузъёсын бичет. Кудылэн дуныз кутӥське пӧртэм капчиятонъёсты но пособиосты чаклан сётон понна. Выль катэн кудые уногес сӥль, чорыг, йӧл, кукей, емыш, бакча сиён пыртэмын. Нош нянь, картошка, вӧй сиён нормаос кулэстэмын. Та вакытлэн куронэз, лыдъяло Кун Кенешысь депутатъёс. Студент дыръя ми сиськом вал квашеный кубыста и картошка. Вот кыӵе сиёнъёс вал, кӧня ке вож сугон потэ вал тепличный комбинатысь. Али быдэс толалтэз любой адями быгатэ басьтыны магазинысь кыӵе кулэ, кыӵе мылкыдыз вань, сыӵе бакча сиёнъёсыз. Тужгес кулэ вузъёсын корзиналэн толэзьлы дуныз, шорлыдын вераса, 84 манетлы яке 1,5 процентлы йылоз. Сомындалы ик ӝутскоз улыны тырмымон коньдонлэн быдӟалаез, прожиточный минимум. Соин ӵош пӧртэм пособиослэн быдӟалазы но кӧнялы ке будоз. Кылсярысь, пинал ваем ужасьтэм нылкышноослы тыронъёс. Сессиын кивалтэт час улсын йӧскалык политикалэн быдэсъяськемез сярысь вераськон мынӥз. Та ужпумъя ивортон лэсьтӥз министр Владимир Завалин. Котькуд муниципалитетъёс пушкын мед кылдозы вал асьсэлэн целевой программаоссы, кудъёсызлы висъяны кулэ коньдон, кудъёсызлы бадӟым инты висъяны кулэ, малы ке шуоно калык куспо улон со туннэ улонлэн туж кулэ, бадӟым кулэлыкез но вань, сое котьку но вирсэр вылын возёно. Нош ассэ Пётр Даниловез эшъёсыз туннэ вордӥськем нуналэныз ӟечкылазы. Кун Кенешлэн вуоно витетӥ сессиез ортчоз 23-тӥ оштолэзе. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерысь вить предприятиос вузамын луозы. Ваньбур кусыпъёсъя министрлэн Рустем Зайнуллинлэн верамезъя, приватизациез ортчоз «Удмуртавтотранс», лэсьтӥськонъя Чупчи управление, «Удмуртагроснаб», «Бланк-издат» но «Удмурт типография». Соин ӵош вузамын луозы 43 юртъёс. Соос пӧлын Сарапулысь Башенин купецлэн юртэз но драмая ӟуч театрлэн вуж юртэз. Али татын интыяськемын «Кенеш» журналлэн редакциез но фольклоръя «Айкай» театр. Юан кылдэ, кытчы соосты интыялозы. Но театрлэн юртэзъя со сяна но юанъёс кылдо. Рустем Зайнуллинлэн верамезъя, оскон ӧвӧл, выль кузёос сое выльдозы шуыса. Юрт карлэн шораз ик интыяськемын бере, отчы вузкарон юрт усьтыны капчигес луоз. Огъя приватизация ужлэсь бюджетэ 200 миллион манет вуыны кулэ. Ижкарын коррупциен нюръяськыны вань улӥсьёслы ӵекто. Со понна оскон телефон ужаны кутскиз. Солэн номерез 41-41-12. Коррупциен герӟаськем учыръёс сярысь ивортыны луэ кар администрацилэн сайтэз пыр но. Вазиськонъёс но ӝожтӥськонъёс луыны быгато взятка октон, дунтэк быдэстоно услугаос понна дун тырон, озьы ик кузьмаськон, бюджет коньдонэз лушкан, налогъёслэсь пегӟон но мукет со выллем учыръёс сярысь. Ижысь Адлере поезд туэ гужем уз ветлы. Россилэн лымшор палаз табере вуыны луоз Пермысь мынӥсеныз гинэ. Туэ Минфин чугун сюрес кузя ветлонэз радъясьёслы, перевозчикъёслы сётӥськись дотациосты кулэстӥз. Соин ик РЖД куд-ог маршрутъёслэсь куштӥськоно луиз. Воштӥськонъёс луыны быгатозы матэ ветлӥсь поездъёсъя но. Кылсярысь, туэ Ижкарысь Яре электричка ветлэмысь дугдӥз. Вуоно арын Воткинскозь но Уваозь маршрутъёс ворсаськыны быгатозы. Туннэ Ижкарын адӟисьтэм но ляб адӟись муртъёс понна дасям кылбур бичетлэн презентациез ортчоз. Ӧлексыос сое кык пӧртэм шрифтэн печатлам книгаысь лыдӟыны быгатозы, яке кылзыны дискысь. Кылбур бичетэ пыризы ӧлексыослэн кылбуръёссы, авторъёс тямыс кузя. Одӥг нуналлы выжыкыл дуннее. Шудон корка 10 арессэ пусйиз. Ваньмыз зэмос вордӥськем нунал дыръя кадь вал. Трос шаръёс, бадӟым торт, шулдыр мылкыд. Ваньмыз покчи куноос, пӧртэм ёросъёсысь лыктэм нылпиос понна. Азьланьтоз Надежда Николаева. Котькуд удмурт нылпи та чуръёсты кырӟаны быгатэ. 10 ар ӵоже нылпиос сайкало но изьыны выдо яратоно передачаенызы ӵош. Соин но туннэ нуналэз покчиос кема возьмазы. Уго мунёосты соос нырысьсэ улэпен адӟозы. Соосын вераськыны, ӵошен кырӟаны но эктыны быгатозы. Туннэ котькин пальпотэ, шудон корка дуно асьмеос, нылпи юртмы ӟечкыла. Гажаськом ми шудон коркаез, нылпи куара сэрегмес, кытын кылбуръёс лыдӟиськом, кырӟаськом но эктӥськом. Мон учкисько шудон корка. Со мыным кельше то, что мон отын снимать тӥськи, но кельше табере. Яратӥсько геройёсыз, соос шулдыр но шудыны ярато. Йӧскалык театрлэн сцена вылысьтыз яратоно геройёссэс адӟыса, пиналъёс интыязы пукыны ӧз чидалэ. Кин ке интыяз эктэ, зол чабе. Моко, Чулимчи, Боко но Малыок доры куное кузьымъёсын пӧртэм ёросъёсысь нылпиос вуизы. Яратоно кырӟанъёссэс но эктонъёссэс вайизы. Дӥсьёсын адӟытонзэс вань люкаськемъёслы возьматӥзы. Ваньмыз пӧрмиз Ольга Ардашевалэн 10 ар талэсь азьло улонэ пыӵатыны быгатэм малпанэзлы луыса. Программаез кылдытыку, мынам таӵе вал малпанэ, туж потэ вал пичи дыръям удмурт кылын передача мед луоз шуыса. «Спокойной ночи» сяна но «В гостях у сказки» учкиськомы вал. Но мон котьку малпасько вал, малы меда телевизорын удмурт кылын милемын удмурт апай уг вераськы шуыса, малы удмурт кылэз-а, мар-а уг тоды. Собере мон малпай вал, нылпиос удмурт кылын асьсэос но мед кылозы шуыса передачаез. Ӵапак озьы нылпиослы удмурт кылын нырысетӥ программа вордӥськиз. Пусйымон мукетыз но: нылпиосын ӵош передачаез анай-атайёссы но шумпотыса учко. Кин лэсьтэ со передачаез, туж бадӟым тау вераме потэ вань анай-атайёслэн нимынызы. Малы ке шуоно, туннэ нуналлы удмурт пиналъёс понна туж ик трос ӧвӧл ведь луонлыкъёс. Но вот со одӥгез сыӵе шапык, бадӟым, шуом, улонын, кытын тон быгатӥськод данъяськыны но анай кадь, что тынад пиналэд тунсыкъяське удмуртэн. Но со дыре ик пиналлэн но кыӵе ке но выжыосыз, может быть, сайкало пушказ, со тунсыкъяськыны кутске удмурт кылын. Азьланяз шудон коркаез лэсьтӥсьёслэн выль малпанъёссы. Матысь дыре ини покчиос коркаын выль улысен тодматскозы. Надежда Николаева, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥ ивортоммы куазь сярысь. Англиын улӥсь адями Финляндиын посольствоаз аспӧртэмлыко гожтэт ыстӥз. Отын со кезьытъёсты дугдытыны курыса вазиськиз. Нош Финляндилэн посольствоаз ыстон мукодӥ вал. Ивор вӧлмытӥсь ёзъёсын веразы, кезьыт вайись циклон пе ӵапак Финляндиысь лыктэ. Нош шаерысь куазь сярысь ке, гидрометеоцентрысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, Удмуртие тулыс вуоз южтолэзьлэн пумаз. Озьы бере, кема возьманы ӧз кыльы ни. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёс. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе, котьку сямен, 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.